Kuat khat Thesalon bung 1. Kuat khat Thesalon kawhhran hnen ih Paul cakuat. Paul, Silas le Timote in Thesalonika khua ih a ummi kawhhran, Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih ih ta a simi nan hnenah ca kan lo kuat. Pathian zaangfahnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh. Thesalon Khristian pawl nunnak le zumnak. Nanmah ih ruangah Pathian cu cat loin kan thangṭhat ih kan thlacamnak in kan lo cing ringring a si. Ziangtintile nan zumnak cu nitin nan nuncan dan ih a lannak thu duhdawtnak nan neih ruangah nasa zet ih hna nan ṭuannak thu le kan Bawipa Jesuh Khrih sung ih ruahsannak nan neihmi a hnget dan pawl thu thlacamnak in kan Pa Pathian hnenah kan sim ringring. U le nau pawl, Pathian in a lo duhdawt ih amah ih minung si dingah a lo hril ti kan thei a si. Ziangahtile Thuthang ṭha nan hnen kan thlenpi tikah ṭongkam men lawng si loin cahnak huham le Thlarau Thianghlim le thutak a sinak theihfelnak thawn kan thlenpi a si. Nan hnen ih kan um sungah ziang bangtuk in kan um kan tlang a si ti cu nan thei. Nanmah ih ṭhatnak hrangah a si. Kan nundan le kan Bawipa nundan nan cawng ih harsatnak tampi nan tong nain Jesuh Khrih ih thu cu Thlarau Thianghlim hnen ihsin a rami lungawinak thawn nan pom a si. Curuangah nanmah cu Masedonia le Akhaia peng ih a ummi zumtu Khristian pawl hrangah zohṭhim tlakmi nan si. Ziangahtile Bawipa ih thu cu nanmah ih hnen ihsin Masedonia le Akhaia peng khuazakip ah a thlen lawng si loin Pathian nan zumnak thu cu khuaza ramkip ah a thang a si. Kanmah ih sim rero hman a ṭul lo. Nan zumnak thuhla a rak theitu pawl hmuahhmuah in kan lo tlawn lai ih in rak cohlan zia, milem pawl nan tlansan ih Pathian nan pan zia, a dikmi le a nungmi Pathian rian ding ih nan pan zia tla an sim ih vancung ihsin a Fapa a ratnak ding nan hngahnak khal an sim a si. A Fapa Jesuh cu thihnak ihsin a thawhtermi le a ra dingmi Pathian thinhennak ihsin in runsuaktu a si.